Hello, nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab los yog lub sij hawm tshiab na. Hnub no ces kuj yog ib hnub ua kaj uas zoo tshaj plaws kuv tau rov qab los ntsib kuv cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube los yog hais tias saum huab saum cua saum no thiab no na yom. Twb yog hais tias tej zaum cov FC los yog cov phooj ywg txhua leej txhua tus yeej pom pom Phaj Ej Tub Pheej thiab Nam Ej Paj Tshiab nkawd los sib sau ua lub neej lawm ne yom, ces kuj zoo siab kawg nkaus li. Kuv kuj xav hais tias, kuv xav hais tias ntshe Tub Pheej thiab Paj Tshiab niag yuav los ua plig puag nram uas Mws Moj nram peb zos no na na yom. Tab sis mas kuv nug Tub Pheej ces Tub Pheej hais tias, ub, ua rau puag pem no lawm os no ne yom. Ua kuv poob siab tag li thiab, kuv twb cia siab ntsoov tias yog hais tias ua nram no no ces yuav pais pab ob niag ua hauj lwm thiab no na yom. Ces puag ta no ces Tub Pheej kuj hu tuaj rau kuv na, hu tuaj rau kuv hais tias, Tshwj Xeeb es, tuaj koom wb na, tuaj koom Tub Pheej tias kom kuv mus koom Tub Pheej nkawd xwb no na yom. Ces vim yog tias muaj cov phooj ywg coob coob leej pais koom nkawd thiab no na yom, ces xav kom kuv mus thiab no na. Kuv yeej xav mus kawg nkaus li na, tab sis cia seb xav tso, xav tso seb puas pais li cas na cov phooj ywg na. Vim yog hais tias mus qhov no rau puag pem uas Phoos Xab Vam los yog hais tias Xeev Khuam pem mas yeej deb tas tas thiab na, mus qhov no pem mas tab hais tias plaub tsib xuab moos thiab os, ces yeej deb kawg nkaus li no yom. Ces deb deb kawg nkaus li thiab uas xav pais tshaj plaws li thiab na, tab sis nyuaj thiab qhov hais tias hauj lwm ntau dhau na yom. Lub xub no ces tshuav teb qos lauj, tshuav nyuj tsis tau saib li thiab no na yom. Vim yog hais tias kuv tus muam nkawd ho pais hauv Vias thiab na yom, nkawd ho pais ua si hauv thiab ces tshuav kuv ib leeg nyob pais xoj nyuj thiab mus ua teb thiab no ces xyov pais koom puas laib Tub Pheej nkawd li cas na. Yog tias pais koom tsis laib li cas no los mam li muaj ib qho dej siab pais pab rau Tub Pheej thiab Paj Tshiab nkawd na. Muaj ib qho dej siab mus pab rau Tub Pheej thiab Paj Tshiab nkawd. Es vim yog hais tias peb nyob ua movie ua ke na yom, ces thaum peb nyob ua ke ces Tub Pheej thiab Paj Tshiab nkawd thiab Neej thiab Lis Koob Txuj txhua leej txhua tus kuj pab pab kuv thiab txhawb txhawb kuv kawg nkaus li thiab. Tej zaum yog tias kuv pais tsis laib li cas lauj no ces tej zaum kuv muaj ib qho dej siab pais pab rau Tub Pheej thiab Paj Tshiab nkawd xwb ces tej zaum ntshe tsis mus na, yog tias mus no ces yeej tsum mus xwb hos no na yom. Lub siab xav mas yeej xav pais tshaj plaws na. Ces uas peb rov qab hu mus nrog Tub Pheej thiab Paj Tshiab nkawd tham na. Hu mus nrog Tub Pheej thiab Paj Tshiab nkawd tham, cia seb tag kis ua tsheej tiag tiag pom los yog tias tsis tau ua no na yom, ces thiaj li paub npaj pais no na yom. Yog tias Tub Pheej nkawd yuav hu rau coob coob leej coob tus ces tej zaum tsam ib pliag nkawd tsis muaj sij hawm uas tham thiab no na, ces yuav tau hu mus nug kom qab qab tso na. Yog tias pais laib li cas los kuv mam li coj kuv cov FC peb mus saib thiab. Tej zaum cov FC txhua leej txhua tus yeej pom pom ntawm uas Tub Pheej nkawd tshooj thiab Paj Tshiab nkawd tshooj uas YouTube lawm thiab yom, ces kuv tsis tas qhia los kuv cov FC yeej paub paub lawm hais tias nkawd los sib yuav hnub twg thiab hnub vas thib li cas lawm thiab no na yom. Tab tias ntshe haj tau ob peb hnub lawm thiab. Ces tos me ntsis na, tos me ntsis kuv hu rau Tub Pheej ob niag tso na. Ok, tam sim no ces muab ntaus Tub Pheej ob niag tus npawb rau hauv no na yom, ces kuv hu pais seb ob niag puas khoom txais na. Khoom txais no ces yuav nrog ob niag tham seb tag kis puas tau ua tsheej los yog tias tag kis tseem npaj xwb los yog ua li cas, nug kom qab qab na yom. Ok, peb hu pais ua ke na seb Tub Pheej ob niag puas teb na. Zoo nkaus nrov yau kawg. khi tod rau. Tsam nej tsis muaj hauj lwm tais, nej tsis pab hauj lwm. Nej tsis txais kuv li. Nej muaj hauj lwm ntau heev. Coj nej tseem muaj hauj lwm na, nej tseem muaj hauj lwm pais ces nej thiaj tsis tau rov qab hais pem seb ob niag puas pawg xov tooj na. Ob niag tseem pawg kawg na, tab sis mas ntshe twb qhov tias ob niag tseem mus hauj lwm qhov twg pob los yog tias rau ub rau no ces ob niag tsis khoom tham xov tooj na. Tab mas yuav tsum txais Aib Tshwj Xeeb me no lawm. Ces hu tes no seb puas txais na. Tsis txais li. Ua tsis txais kuv. Ua tsis txais li ne. Kham, ob niag tsis txais kuv li ne. Ob niag muaj hauj lwm ntau heev ne yom. Tsis txais los tsis ua cas na yom. Tub Pheej twb hais li ntawd rau kuv tas na yom, ces tej zaum Tub Pheej hais tias ob niag muaj hauj lwm ntau heev no na yom, kuv tas Tub Pheej hais rau kuv. Kuv nyuam qhuav lawb ntawd los txog ntua ces Tub Pheej twb hu rau kuv tias, Ua Tshwj Xeeb, koj nyob tsev xwb los los yog tias koj mus dab tsi lawm? Ces kuv tias, Ua, kuv nyob tsev xwb. Ces Tub Pheej kuj hu rau kuv tias kom mus koom kom laib xwb, li puas tas kuv hais ntawd no yom, tab sis kuv los hauj lwm ntau kawg nkaus li, yog hais tias pais tsis laib los mam li pab qho dej siab rau Tub Pheej thiab Paj Tshiab nkawd xwb na. Los yog hais tias niam npawg thiab npawg nkawd. Ok, tam sim no ces tau muab hu niam npawg na cov phooj ywg na. Tsis los zoo ntawd rau. Twb yog tias Tub Pheej thiab Paj Tshiab nkawd ob niag tseem pais hauj lwm na, ob niag tseem pais hauj lwm ces ob niag thiaj tsis tau txais xov tooj xwb os. Cov phooj ywg los txhob xav li cas na. Ua yog ib ntus no kuv cav zoo nkaus li cas yog ib tug neeg xiam hlwb tuaj li. No ces Tub Pheej hu tuaj rau kuv xwb ces kuv twb zoo siab tsis txawj tag li na. Vim yog tias zoo siab, kuv qhia li no thiab yom, kuv twb tsis paub tias Tub Pheej ob niag sib yuav thiab, vim yog tias kuv lub xov tooj nyiag tas na yom, ces kuv tsis saib YouTube li na. Ces uas kuv los nram teb los ces kuv mam li los twm npas rau kuv xov tooj na yom, ces kuv mam li saib hauv kuv tus YouTube no ntag, tus YouTube Tshwj Xeeb channel no na yom. Ces kuv Tshwj Xeeb mam li saib, ces ua cas muaj ib tug uas FC na yom, kuv tsis paub tias tus FC ntawd nyob sab ntuj tim no los yog nyob sab ntuj tim ub na yom. Nws kuj sau los rau kuv tias Tshwj Xeeb, koj tus phooj ywg Tub Pheej yuav poj niam lawm os. Es qhia, nws sau ntawv tuaj qhia kuv na yom, ces kuv kuj aub, ua cas kuv twb tsis tau paub hais tias Tub Pheej ob niag, Tub Pheej yuav poj niam no ua cas nws ho sau ntawv ntawd rau kuv ne no ces kuv mam li teb mus. Yam li kuv yeej like Tub Pheej ob niag ob tug YouTube du lug yom, Paj Tshiab tus thiab Tub Pheej tus no yom, ces kuv mam teb qhov mus saib Tub Pheej tus. Ces ua cas ho pom kiag daim khiv uas ob niag lwm qaib na yom, daim ib tug txiv hlob los lwm qaib na yom. Kuv mam ntseeg, kuv mam ntseeg tias tus MC no nws kuj paub hais tias kuv tsis paub thiab no na yom, ces nws kuj sau ntawv qhia rau kuv thiab. Ces kuv kuj ua tsaug rau tus MC ntawd thiab ua tsaug rau cov MC txhua leej txhua tus na, es tseem los sau ntawv qhia kuv thiab os, yog tsis qhia mas xyov kuv tes puas paub thiab na yom. Tab sis txawm li cas los ntshe yeej yuav paub li thiab na, vim yog tias Tub Pheej ob niag yeej yuav tsum hu rau kuv xwb na, tsis hu rau kuv ces yeej tsis tag li os no lawm. Cas hais no thiab lam tso dag xwb, kuv lam hais lus tso dag lom zem rau peb saib xwb na es. Tam no rov qab hu seb Tub Pheej nkawd puas tau los ne, puas tau los saib xov tooj. Tau los ne, hu seb ob niag puas txais ne. Tsam tsis txais na yom. Teeb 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 teeb. Ua yam seb Tub Pheej niag mus hauj lwm na, tsis ua li cas. Ib pliag peb mam hu mus nug seb puas laib na, es kuv los tham pem me ntsis rau peb mloog. Npaj no Tub Pheej yuav poj niam ces ntshe tsis tau mus ua movie ua ke lawm. Vim yog hais tias muaj neej lawm ces ua yeej laib tib si thiab, tab sis mas ib qho tias muaj neej lawm na yom, ces muaj poj niam lawm ces yus kuj tsis zoo pais sib tham tso dag tso luag li thaum yus yog phooj ywg na yom. Thaum yus yog phooj ywg es los yog tias thaum Tub Pheej tsis tau muaj poj niam no mas yus zoo zoo tso dag, los yog tias yus zoo tham lus lom zem ntawd na yom, tab sis muaj poj niam lawm ces yeej tsis tshua zoo. Peb cov tseem tsis tau muaj poj niam no no mas tsis tshua zoo mus nrog cov muaj poj niam tham tso dag tso luag lauj, tham pem rub rau no no ne yom, tsis zoo tham li thaum yog hluas lawm no ne yom. Txawm hais tias kuv tshwj xeeb hais lo twg tsis yog no los thov txim pub rau kuv thiab nawb. Twb vim yog tias yus zoo siab nrog Tub Pheej nkawd thiab ua Paj Tshiab lawv txhua leej txhua tus thiab ne yom, ces kuj zoo siab ces kuj hais tam li qhov zoo siab xwb os. Ces cov MC na, es soj soj qab saib kuv thiab, cia seb kuv puas pais li cas los kuv mam li los thaij rau peb saib thiab, yog pais los kuv mam li thaij rau peb saib thiab na. Es li ntawd na, es daim kis no ces ua tsaug rau cov MC tseem saib kuv los txog thaum kawg no thiab yom. Txawm tias kuv tham lo twg tsis yog thiab lo twg yuam kev mus lawm no los txhob xav li cas rau kuv thiab. Yog tias ib ntu no ces los tham pem, tsis tau los tham pem lawm no ces lub suab ncauj lo lus los kuj daig dom daig nrheev li no los txhob xav li cas rau kuv tshwj xeeb thiab. Thov txim nawb, thov txim uas txhua lo lus kuv hais lo twg tsis yog los txhob xav li cas thiab txhob ntaus nqi siab los yog tias ntaus nqi phem rau kuv thiab. Hnub no Tub Pheej niag los sib sau lawm ces xav kom sib sib hlub mus kom txog hnub plaub hau dawb ceg tag do xwb na yom. Kom ib nplooj nto ntsis ib nqag nto ntuj xwb na, ok. Li ntawd ces peb mam li sib ntsib dua daim kis tshiab na, bye.